Бау! Күрпейс бит қайт босынан Батса қой басынан Мен құлақта мен осындам Мен осындам Вау! Бит бердейін қара ачки Шүкіршілік шүкіремін ачки Ачнис и заново начни Менің ортам Атырау мен Алтай Ақшан болса қалтаңда жүр талтай Кешегі балақай бүгін қартайды Сондықтан да қой сен андайын андайын Оянады рух тыңдағанды адайды Біздің жігіттер шамалысын қадайды Сонда жағдай тақылдатты таңдайды Сондықтан да қой андайын андайынды Бау! Турпи срит қайт қосынан Батса қой басынан Мен құлақта мен осындам Вау, бит бердейін қара ачки Шүкіршілік шүкіремін ачки Ачнис и заново начни Тәуелсіздің бас алаштың ордасы Бүрлердің қатес елімнің көшесі Қайдағы педагон қаяқтағы нас Семейлік полигон қайсы құлдық қаз Орыстың недогон қырып жойды біраз Біздікі полигон дайын тұрық қаз Сөздерімнің соңы тарихымды қаз Қабылда прием жауап бер баз Прием базы прием Бау Турпейс рит қайт қосынан Батса қой басынан Мен құлақта мен осындам Мен осындам Вау, бит бердейін қара ачки Шүкіршілік шүкіремін ачки Ачнис, демеше Бау, турпейс рит қайт қосынан Батса қой басынан Мен құлақта мен осындам Мен осындам Вау, бит бердейін қара ачки Шүкіршілік шүкіремін ачки Ачнис и заново начни Бау Турпейс рит қайт қосынан Турпейс рит қайт қосынан Турпейс рит қайт қосынан Турпейс рит қайт қосынан